Ekhasini lethu le-Facebook sibuza ukuthi uthini umbono wakho Mbukeli nge-ofisi likaMengameli eliba uDidi mabuza ukuthi awoje ahlezi esikhundleni sakhe beqedwe ikambiso yokubeka uzamjamiselela. Ngibe kanti namhlanje kufungiswa amalungu amatsha we-ANC eParlamente. Nakumbono wakho uyalandela. Uyabona la khona sifihlelwa inronga emsuqweni. Umabuza lo nakazokhaba ukwehla ngomkikito isikhathi singakafika angafuni nokulinda ukuthi ehliswe ngokusemthethweni. Yini ayibaleka kangaka le? Kuba yini kanti bafuna ukumgcina esikhundleni leso ngoba uzitshwele wazikhulumela yena ukuthi akasaphumeleli ukuba lapho with immediate effect. Ngakho bazabingeni ngoba kuyafana abanye sebafungiswa. Abamlisi akhambe kuba yini umongameli amncenga. Ukhona Paul Mashatile ozowazengene njengesekela mongameli ukuthi nike laba sayidingitayo asazi ngoba kukhulu ukukhohlakala okwenzeka lapha eParliament. Awa ngathaka kudala asukile man into ebayenza kuyifurkira bambekelana kodwa ngoba uzothi uzomosha vele kwapha umabuza awukho umsebenzi wakhe ukhona noma engekho umsebenzi wakhe asuboni. Ngabe nginamanga uma ngathi khona ukuhle ngimazela kona senzele kona lokho amabuza. Hayi ngabe ngiqamba amanga ngaphandle kunje bengimuntu indoda engaphathekile kahle bihlezi iyaphesheya. Lento abayinzayo lapha yana ayisizi kangako thina sabantu base South Africa. Thina sifuna i-service delivery kwiqembu elibusa ukuthi ngene bani kwaphuma bani akusizi ngalutho lokho. Uyabona into leyenzakalako kwenzi ama-mind games. Ukuvimba umuntu esethi ngiyawubonga umsebenzi ukuthi wena akahlale kancane. Lo muntu umthemba kangakanani ukuthi usazoqhubeka asebenze ngokuzikhanda. uDidi mabuza akahlala bekhethwe omunye kanti ujaheleni yini into ayibalekako. Ubaba umabuza uDidi mabuza kumele ahloniphe isinqumo saka president ukuthi ahlale until indambo ziphosele ngokomthetho kuloyo ozokungena esikhundleni sakhe. Umbono ngiwombukeli, i-SABC ayizukuthwesa umlando ukuziphendulela ngombono wombukeli. Indaba zesiNdebele zizijamele azithatha ihlangothi.